Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja, zawsze dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu, przedstawia nabożeństwo do przeczystego serca świętego Józefa. Pierwsza środa czwartego miesiąca. Czyta i modli się Iwonna Teresa. O Józefie ukochany, pod opieką Twoją rósł, chleb żywota z nieba dany, Tyś go na swym ręku niósł, Tyś go w ziarnie pielęgnował, by nakarmił ludzki głód, Tyś nam ustrzegł i zachował ten miłości Bożej cud. Dla Niego żyć, z Tobą go czcić, gdzie chwały swej on tai blask, by wszystkim nam był Jezus sam, ach, uproś tę najdroższą z łask. Tego, który w Nazarecie Tobie powierzony był, my strzeżemy na tym świecie, gdzie majestat Boży skrył. Twą miłością, sercem Twoim, ucz Jezusa wielbić tu, jak Ty pracą, łzami, znojem, całym życiem służyć Mu. Dla Niego żyć, z Tobą Go czcić, gdzie chwały swej on tai blask, by wszystkim nam był Jezus sam, ach, uproś tę najdroższą z łask. Czystość świętego Józefa. Święty Józefie, zachwyca nas piękno Twojego przeczystego serca. Dzięki łasce i Twojemu nakierowaniu na Boga stało się ono wolne od cienia zła, po brzegi wypełnione miłością. Duch Święty uczynił je swoim mieszkaniem. Każda Twoja myśl, każde słowo i Twój czyn przenikała miłość. Jesteś dla nas świadkiem Jezusowej miłości, której dziedzictwo zawiera się w nowym przykazaniu. Miłujcie się wzajemnie, jak ja was umiłowałem. Ojciec Niebieski uczynił Twoje serce przeczystym, aby mogło ono jak najdoskonalej zjednoczyć się z niepokalanym, wolnym od grzechu sercem Maryi. W tej komunii wzajemnej, najczystszej miłości stworzyliście doskonałe warunki, aby przyjąć pod Wasz dach w Nazarecie najświętsze serce Jezusa, źródło życia i świętości, zdrój wszelkiej cnoty i łaski. Jesteś wzorem najczystszej miłości oblubieńczej. Twoja więź z Maryją nigdy nie została zraniona najmniejszym słowem ani gestem przeciwnym miłości. Wraz z Twoją przeczystą małżonką zachowałeś dziewiczą czystość, strzegąc daru, jaki Maryja uczyniła z siebie dla Stwórcy. Wasz dom, Wasza rodzina promieniały miłością, która jest warunkiem rodzinnego szczęścia. To Wasze szczęście nigdy nie zostało zmącone cieniem zła. Twoje przeczyste serce jest dla nas drogą do niepokalanego serca Maryi, w którym stajemy się gotowi przyjąć w pełni dar miłości Bożego Serca. Jako Twoje dzieci, które Bóg powierzył Twojej opiece, przychodzimy do Ciebie, aby od Ciebie przyjmować ducha czystej miłości. Tak bardzo potrzebujemy oczyszczenia z tego, co nie jest w nas miłością. To czystość serca jest drogą do naszego pełnego rozwoju. To ludzie czystego serca będą oglądać Boga. Pomóż nam odzyskać czystość serca. Ty najlepiej wiesz, że żyjemy w świecie zdominowanym przez kult tego, co cielesne, mające korzenie w grzesznym zniewoleniu, pożądliwością ciała, oczu i pychą tego żywota. Dlatego przychodzisz nam na ratunek. Wyzwalaj nas z więzów grzechu,
które skrępowały naszą wolność. Spraw, abyśmy prawdziwie stawali się ludźmi czystego serca, nakierowanymi na Boga. To miłość do Stwórcy uleczy nasze zranione dusze. Pomagaj nam wyzwolić serce z egoizmu, czyniąc nas gotowymi miłować czystą miłością, szukającą prawdziwego dobra drugiego człowieka. Święty Józefie, zjednoczony więzami najczystej miłości z Twoją niepokalaną małżonką Maryją, wraz z nią najżarliwiej miłowałeś Syna Bożego. Strzeż nas w Twoim przeczystym sercu od wszelkiego zła, abyśmy nie ranili miłości Boga. Prowadź nas do zachwytu tym, co czyste, święte, niosące wolność i radość. Bądź stróżem czystej miłości narzeczeńskiej i małżeńskiej. Prowadź drogą wierności Bogu osoby poświęcone Jego służbie, kapłanów i osoby konsekrowane. Pomóż nam wszystkim odkryć skarb niepokalanego serca Maryi, abyśmy w niej i przez nią dążyli do zjednoczenia z boskim sercem Jezusa. Jesteśmy potomstwem niewiasty obleczonej w słońce, a Ty jesteś naszym duchowym Ojcem, który prowadzi nas do przyjęcia obdarowania, jakiego dostąpiliśmy w Chrystusie. Chcemy mieć udział w triumfie niepokalanego serca Maryi, dlatego prosimy, pomóż nam zachować ducha Bożego dziecięstwa. Pragniemy, aby Duch Święty zapalił w naszych sercach jeszcze mocniejszy płomień miłości. Wraz z Tobą uwielbiamy Dawcę miłości za łaskę, jakiej On udziela nam przez Twoje przeczyste serce. Módlmy się litanią do przeczystego serca świętego Józefa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, czuwające przy sercu Jezusa w Betlejem, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, przejęte troską o los Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, zjednoczone z sercem Jezusa i Maryi, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, napełnione łaskami, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, lilio pokory, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, mieszkanie cnót, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, wzorze czystości i posłuszeństwa, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, gorejące miłością do Boga, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, sługi wiernego i mądrego, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, zatroskane o błądzących i grzesznych, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, ostojo prawdy, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, filarze Kościoła, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, pełne opiekuńczości, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, słodyczy miłości, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, ucieczko w przeciwnościach, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, pociecho zatroskanych, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, nadziejo wątpiących, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, pogromco złych duchów, módl się za nami. Przeczyste serce świętego Józefa, najgłębsze w uniżeniu, módl się za nami.
przeczyste serce, świętego Józefa, najwyższe w bogobojności, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módlmy się. Przeczyste serce Józefa, świętego oblubieńca Matki Jezusowej i ziemskiego opiekuna naszego Zbawcy, wyjednaj nam u Syna Bożego łaskę, aby i nasze serca stawały się podobne Tobie w milczeniu, łagodności, pokorze i miłości do Boga i ludzi. O serce świętego Józefa, czuwaj nad nami i wspieraj nas po wszystkie dni naszego życia. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.